Maikanem Apilin. Tinapalapas kayat ni Ami ak kemagen dansong nitungan. Kapilitan na nagtungpal da iti kayat ni Ami. Tanusaan, iso kanon na mismo timang kemeg kinitungan. Iti mansyon, saan ang mauray ni Doña Anita ni Rina, idinto ta sumitngeten. Imbaga ni Bart nga mga ano ada iti asyenda. Binaon nga rod ni Doña Anita da Bart kentungan, tapno penkenda no adda ni Rina iti asyenda. Itagagayem, adto iti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Maikanem Apilin. Agawaan niyo ba? Ingay penken no adda ni Rina iti asyenda. Ibagayo nga agawid ditoy. Wan, madam. Salbag dayjay at tao. Di na pa'y ibaga no sa dino ti ayan na. Sige, madam. Itamat lang. Mapan kami kinitungan ija asyenda. Mangansong, sa dino ti paglayonan ta. Iti kalapo ko. Ngam padasan tati agpaliw iti mansyon da mayor. Amangan lang na mayroon na makita ta nitungan. Sige, dumagas na nga rin dyan. Ha? Kutse. Nakita mo sino dagiti nakalugan, Mangansong? Saan? Gaputawan mo't silaw iti unag ti kutseda. Awan sa baling at dalugan na ditoy. No di da Senyor Simon. Uno saan? Dagiti pasurot na. Wala niya. Amangan mo't no dagiti pasurot da Senyor Simon. Tinakakutsa limabas dito enta. Nukasta. Mang panunot ta iti nasayaat nga aramiden ta. Pasensya kayon Nalipatak mo't nga agpaysan tinagpakada kin ni mama. Jak imbaga nga umayak diti asyenda. Itay pa'y ka nagsapang awan ka. Wan? Mang Bart, sa anak asumurot kada kayo. Dituyak lang na maturod. Intun bigatan ang mapanak ije mansyon. Sige, ma'am. Idalon ni dayta kini madam. Nagpakada kami nga roden. Sige, Mang Bart. Sino dayta nagbalangan iti kalsada? Balansamat, boss. Pa'y mantabusin na. Saan mat ngagkuti, boss? Nakatakdar la tayo ti sango tayo kutsay. Agbalansamat nga agpayso. Tuan, yung kapapanawan. No kasapulan ikam iti pagnakman na, aramidam. Awan, boss. Hoy, si Kabala. Aglisi kay tidalan may. Tanusan kung taran ka. Ha! Kuman! Sika, driver! Ipurwak mo dito iti paltog mo. Agawa! Di mo gamdang ti lumaban, tamatay ito ikadwa. Sige. Antay ti pistola. Matadak. Anay, pagipanan nyo kanya. Agawam ti magda. Basta magna ka lang. Kat di ka garamit iti dimi kayat. Tapaltugan mi taulom. Anya nga ta ginawag ko akan ng buong. Danga tamang Bart. Asino ti pinaltugan da. May sa akan ng buong tinangag ko. Anya nga ta tinapasamak. Sapay ko matawan na dangran at tao iti dayja akan ng buong. Tinasayhan. Sumra kakit din iti pagnanaadan mi kin ni Nana Marsing. Intong bigatin nga amwak tinapasamak. Madam, ada ni Rina ija asyenda. Intun bigat kanon ti panagawid na dito mansyon. Anay ko. Aguray ka. Anya tinapasamak ka. Adda duha na lalaki anang sanib kada kami kinitungan. Anya. Pinaltugan na kaya isa. Kat natamaan ti abaga ka. Anya. Nukasta. Ay, mangayap ka iti kadwam tayo panda ka iti ospital. Wan, madam.
Anay ko. Boss, kasalanan nito. Diyan ka mo. Ala, agawaan kititak man niyo. Tapno daras ta makadano ni hospital. Boss, wan. Damgis lang ti sugat ko. Masapol amaga sa nakatakos. Tagada ko ngayon kaganda dito eh. Punti kayo. Sakat nakatakdarak ba eh. Nambag kumano. Nakatugawak tatlo sana ang mabanog akastoy. Kumusta ka? Sino ka? Apay nakabungot ka. Day tala matamti makit-kita. Anya tirik na, tinakarakad itiray ta kayo. Ano ko atandag dito'y? Awan basol ko kada kayaw. Sino kaya? Apay ngayon naladak dito'y. Tapno agi kara ka! Apay, anya ti basol ko. Ato, ti basol mo! Iso abayatam itadag iti adon awas basol mo! Ruk atandag dito'y. Ruk atandag dito'y. Di na panawat, babae! Lando, itan tirugi, ti panagibalos ko. Mami, Agyaman na kada kayo. Nagbanligi kayo. anya tira may dumi tibalog kayo. Inutak apatayan. Lando, sigurado asapuling danitong an. Iso anas ken akanayon tayo anakasag ka na. Wen, kasarsarita ni mang ansong dagiti kakadwa tayo. Anas ken nga agtitinulong dang agpaliwit aglawlaw. Tamangan, no adda makadanon dito'y akabuson. Sino ka? Rebilde kayo kaday. Arok atandag dito'y. Rok apang kan tulaan dita. Numaysa kanton apang kay. Anya, ikatanta abungot mau. Sino ka? Apay adito'y kabakiran tayan mau. Rebilde kayo kaday. Naal-alam. Kaya't mo ang makita ti rutak. Mabiit lang. Tay katot ti abungot ko. Aday ta. Mingmingan nak ana imbag. Sika ni... Siyak ti babae niya indadanas mo. Sika ni... Ami. Pangasim. Rukatan nagditoy. Malagit mo ka diti damo. Nga inaramid mo kanya. Rinamos na! Aging gana umana! Kuwa. Kalpasan da ita! Kinapkatin nak! Aging gana kakapsutak! Impagarup mo iti nunatayakon. Iso nga intapwak nak iti bakras. Kuwa. Ngam nagkasatakpay lang. Tasibibiyagak nga aging kaita. Kuwa. Pangasim. Rukatan nagditoy. Hindi na daol mo ti masakbayak! Ti kinatao! Ti arapat po iti biyag! Kuwa. Saan ka naknak iti naramit mo? Inulit mo manan! Impupok nak iti pasdakyo! Kat inararamit mo ti tay kayak mo! Ngam no ita. Kukwa kamatan. Tungan. Kat saan kan apalubusan pa'y. Agumaakmat kan ka! No kasta, rukatan na garo ditoy. Iti kasta, maarakop na kat maarakop kamay. Ikarik ame, saan ka baybayan? Saan ka apanawan? Anay, itong tarnak. Saan ka di ako dam? Daytoy pa'y! Uston, bakawan na.
Abi, sardengan ako taranan. Inupin ka, patayan ka! Ansong, parparigatan niya nitong anitikugtar. Bayam lang. Kurang pa deta akatukad ti basol na kini ami. Ansong. Bayan tayo latang ipapas na ti pungtot na. Saan tayo makibiyang? Uwan Ansong. Daramidan tayo kiddi. Agridan tayo na imbag. Sigurado, sa pulundan nitong an. Kat sigurado a rebelde ti atapon da nang italaw kan kuana. Kat amangan pa no dagiti soldado ti kadwada amang sapul kinitong an. Idala mo dagiti pasurot ni Senyor Simon. Kat agkakada ka sa tattao. Anay ko, sardengan ako namin. Pagkawanan ako na. Sige. Saan ka nakuktaran? Kat may mayat ti sumaruno nga aramida kan ka. Anya ti aramidam. Mabit lang. Pinidot mo na ita, hindi sumapanam. Wan. Kat unaak apanaan dagiti sakam. Saan? Di mo aramid ang tinasta. Irugik iti sakam. Agingga iti ulong. Saan? Kasyanak. Di mo kumaramidan, tikas ti kanyak. Ikang kati kwarta. Basta di nagpanaan. Rukatan nak ditoy. Ipakita kan kapilain ko pumana tungan. Abe! Saan? Pangasim! Di ka garaw! Tanog garaw ka! Amangan nurita mula kat mo ti matamaan! Saan, Abe? Saan? Takrot ka matgayam tungan? Ingagarak ti di mang tamakin ka? Ngam kastaw na yan tibutan mo! Rukatan nak di Abe. Ikang kay tiada kwarta. Kasupapat. Pinagbasolak ka. Ano ang kwarta titan ko ka? Pakawalan ako ba? Di ka garaw! Agtuyan ti sumaruno at para! Saan ang... Oh! No! Nasakit ka ditong an? Binibakan ka! Marik nang ti sakit na uray kayo at tinatamaan! Abe, Houston! Gusto ko man. Pag-asim! Tagiragsakap ti panagpakasing! Katlating itak! Tadyak ang mo ti mangasi! Akas iti inaramit mo iti kanya! Awanan ate! Papagayam, adon ti makangkangag iti patik ti kampana iti tengat rabii. Pagam mo tayo siguro daytan adamag, papagayam. Ngam, anya nga ta ti pasimudaag daytoy kada tayo. Addateb kung kuna, nga amangan numaal-alyan ti San Isidro, gapoy ti panagpukaw idi dagiti padi iti simbaan. Ngam, anya ti kaya tasawan dagiti mangibagbagay ti kasta? Pudno nga ta? Wenno, maus-usigan ti konsensya dagiti adda iti likudan iti papatay dagiti pati iti simbaan. Bueno papagayam? Da kayon ti mangsungbat iti dayta asaludsod. Katapno malayayan ba si tirik na tayo? At iti may sasunata nga intay imdingan. Elizabeth, apo, agyamanak ta simbangpot kan. Apay ka di apong? Ay naapok, madanaganak, iti sasawom iti radyo. Saan arumbang apakipyangam dagiti kakasta abanag? Anya akakasta abanag apong?
nga adda tao iti likudan ti ipapatay dagiti padi. Apong, dayta ti adday ti kapanunutak. Isu nga isunod timbagak. Apay, agpayso ka di apong, nga adda ng patay idi kadagiti padi. Awan ti makaamuno kasta ti napasamak, Apok. Isu adi kagsasaw iti kasta. Taado a tao ti makangkangaken ka. Amangan no maisagmak ka. Iti anya aga po, apong. Apok, agtanang ka kuma. Agtanang ka. Laglagi pang kumaday ta nga imbaga. Tunggal may saita. Katadaygam ng armas mangansong. Dito ti may parbang. Sakbayan tayo dagiti umay akabusor. Nanamaan tayo dayta. Kasanon no aduda. Nang runa, makadwada na iti soldado. Pasabtan tayo ida iti pana nga da sabidong na. Mangansang. Ado ti naisaga na para iti daytalando. Ado ti igam tayo. Kat malabanan tayo ida. Aggunay kayon, Bart. Sana nasken nga pakamuyo ka dagiti soldado tinapasamak. Senyor. Sa pulon nyo nitongan, parmakan nyo dagiti nangitalaw kan kuana. Senyor. At damot paltugyo, kabalan nyo dagiti tao anang italaw kan itongan. Ipakita yo ka dagiti soldado akabalan nyo. Ipanaknak yo kadakwada. Asaanan anasken tika dada dito San Isidro. Da kami kanilang, senyor. Saan niya kadwa da hepe? Ado kayo a tao. Iso akabalan nyo dayta. Sige, agunay kayon, Bart. Sigurado a rebelde dagiti nangitalaw kanitongan. Ti importante, mapatay yo dagiti rebelde. Wan, senyor. Iti dahito yung banda ti nakapasamakan ti amin. Kat no bilang sa dino nga tati nagturungan da. Ang mga nagturong da iti kabangbantayan, boss. Sige, sumangat tayo ti bantay. Ang mga no rebelde nga agpaiso dagiti nakitalaw kinituan. Ita niya, gapo, boss. Diyan nga mo. Agunay tayo. Sapulan tayo dagiti rebelde. Masarakan nga tati grupo ni Bart ti kuta da amu. Gagayem. Di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. May kanem apilin. Nobela ni Virgil Paglay. Direksyon June Rebutaso. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. Maikanem apilin.